Cuant che la mari di Acazie, Atalie, e vignì a savê che so fi al jere muart, si metè tal cjâf di svinidrî dute la gjarnazie reâl. Ma Josebe, fie dal re Joram e sûr di Acazie, e strafuè di scuindon so nevôt Joas dal trop dai fîs dal re che a vignivin massacrâts, e lu platà insieme cu la bae te cjamare dai jes. Cussì i al platà Atalie, nol fo copât. Al restà cun jê par 6 agns, platât tal templi dal Signôr, biel che Atalie e regnave sul paîs. Tal setim an, Jojadà al mandà a cirê i sorestants di centenârs dai carians e des vuaitis e ju fasè vignî daprûf di lui tal templi dal Signôr. Al fasè un pat cun lôr, ju fasè zurâ e ur mostrà il fi dal re. Ur dè chescj ordins: Ve ce che o fasareis. Une tierce part di vuatris che monte in servizi di dì di sabide par vuardeâ il palaç dal re. Une altre tierce part a la puarte di Sûr e une tierce part a la puarte daûr dai cursôrs. Vualtris, invezit, o vuardarês la cjase di massaç, e chei altris doi vuestris grops, ven a stâi chei che a dismontin in dì di sabide, a vuarderan il templi. O fasarês cercli tor ator dal re. Ognun al varà lis sôs armis, e se un al cirarà di passâ jenfri de vuestris schiriis, lu coparês. O compagnarês il re, lant e tornant. I sorestants di centenârs a faserin dut ce che ur veve ordenât il predi Jojadà. A cjolerin ognun i siei oms, ven a stâi la vuaite che dismontave di sabide, insieme cu la vuaite che montave di sabide, e si presentarin dal predi Jojadà. Il predi ur dè ai sorestants di centenârs lis lancis e i scûts dal re David, che a jerin tal templi dal Signôr. Lis vuaitis si meterin in schirie cu lis armis in man, dal cjanton di sot fintremai al cjanton di sore dal templi, cjapant dentri l'altâr e il templi. Alore Jojadà al fasè jessi il fi dal re, i metè intor la corone e i consegnà il document de aleance. Lu faserin re e lu ongerin, a baterin lis mans e a berlarin: «Vive il re!» Sintint i berlis de int, Atalie e frontà il popul dal templi dal Signôr. A pene che e viodè il re in pîts sul palc, seont l'usance, i sorestants e lis trombis dongje dal re, dute la int che e saltave di gjonde e e sunave lis trombis, Atalie si sbregà i vistîts e e sberlà: «Tradiment, tradiment!» Alore il predi Jojadà ur dè l'ordin ai sorestants dai soldâts: «Menaile fûr framieç de trope, e se un i va daûr, passailu a fîl di spade.» Di fat, il predi al veve pensât: «No si à di copâle tal templi dal Signôr.» I meterin lis mans intor, e cuant che e rivà tal palaç reâl pe jentrade dai cjavai, la coparin. Jojadà al fasè un pat jenfri il Signôr, il re e il popul che si impegnave a jessi il popul dal Signôr, e compagn fra il re e il popul. Po dopo dute la int e lè tal templi di Baal e lu sdrumà. A pararin a tocs i siei altârs e lis sês statuis, e a coparin Matan, il predi di Baal, denant dai altârs. Il predi al metè lis vuaitis par vuardeâ il templi dal Signôr. Po al cjapà i sorestants di centenârs, i carians e lis vuaitis e dute la int de tiere. A faserin vignî jù il re dal templi dal Signôr e a jentrarin tal palaç pe puarte des vuaitis. Joas si sentà su la sente dai res. Dute la int dal paîs si indalegrà, ma la citât e restà cidine. Rivuart a Atalie, la faserin fûr cu la spade tal palaç reâl.